Neihloumei salam rui meic mathiuna ta Ravguangc zaeng khou ruina thuanc riu e. Gayna bam gay khang e twna lwm e. Kumna sei hei ni Kaipouc Ravguangc ruina kaganv gaymei aniu khang zay guanglou datmei khang ta thuanc kuna bam khou, sei hei aniu rui nzianmei Bangalore khou bam gaymei nunc, Bangalore Nruangmei Christian Fellowship ruina lu gaymei tei kumna zaylou puni. Hymdaih lu khou ruina kaseng pha khatna tamru, Peace Be Still twmei lu tei kaniw ruina zay chuyna zaylou pui the aniu suan nchamlou khou twmei ta kumna zaenghuay the. Heikumna aniu ruina thay e. Ta kamei ganv khou aniu Johan tuang latrik hei heikumna kathayna bam tuang e. Kumna sei hei ni kathay kaluai dat puni. Heikumna Jisu Khrista hei thow si cho twmei hei heikumna kathay bam tuang e. Heikumna ai rui machutmei khatni tamhmei twmei thu aniu Christmas hei ni anu the. Heikumna Christmas seiluan hei thu guangpui thei mapung phana kathuk ta thayna kabauh naina aniu hei Ravguangc Jisu Khrista rui lungc guangloumei tuang khum ngai hei ngai chuyna ngai nuh khang twna kalam hei kathay katinna aniu bammei tuang e. Heikumna sei hei Bible tuang bam kadai swna Johan tuang kadum 10 tuang kariang 7 khou ruina 10 khou ta ruina heikumna latpatmei tuang bam puni e. Kumna latku ruina Ravguangc Jisu Khrista kamuang kahak ruina kamei thow cho twna sa patlou kamei tuang zanc khatni title ta aniu zanc cham khang sw puni e. Hei kiu thu kamei ruina sa e, ai hei lauziuna nunc tuang kakham kiu the twna salou e. Heikumna aniu ruina thay e, kadum 10 khou kamei thow cho twmei tuang title hei kanei ti e. Akhat ruina ai lauziu gaengpouc gaymei e twmei tei heikumna kabam khat khou na kha kalam hei kanei, kazanc kanei heikumna salou e. Tiki sei hei thu Ravguangc ruina ai hei lauziuna nunc tuang kakham kiu the twmei tuang lat bam hei aniu mata khat zaengmei khou twna ning the. Gay the, Ravguangc ruina mata khat aniu katuang lam kathay nimei khou hei lamluiloumei sw puni tho. Mi tuang Ravguangc ruina saloumei tuang lat khou aniu ut mak khou hei katuang background ta katina zauc khou twmei thu, Johan tuang kadum 9 khou tei aniu pou tow e. Twmei thu, kapui bungc lungc khou ruina miktiatna puanc patmei na khat ti hei Ravguangc ruina charynmei tuang thiak khou kamei ruina kahylow lana mik ta ni how dat kamei tuang pary ta aniu thay e. Mi kumna mipu hei Ravguangc ta thuanna, kapammei kapammei nunc mei nunc guayna khou Ravguangc Jisu Khrista tuang pumtan khatni kamei rui tigayloumei tuang pary hei tatmei kathuic kamei hei kumna sanduakna rana bammei hei ta ravkai khou bam gaymei ganv sw ganv thau nunc ravchaptatmei nunc na thu zauclouna mama the. Kaniw lungpumc ni pumc pat the. Heikumna mipu ti hei kaguang lana sa the, nang kiu ruina Ravguangc Jisu Khrista ta thuanna heikumna sana ta bam ne tw tei thu, mi tuang ravkai khou ruina nang zanc hei khat ganv pun the. Nang ruina ravkai khou member swna heikumna bam tan ta ne tw tei thu, hei pu Jisu tuang lam hei nang sa ta ni di the, twna kakhou hei salou the. Meic ganv khou hei mipu ruina kakhan the. Twmei thu kungsimei lat bam e. Twmei thu tau Israel khou kum the, kaniw tuang ravkai akhatna de. Kumna Israelmei nunc Jihudimei guay nunc ruina mi tuang ravkai tuang member hei sw e. Kumna mi tuang member sw makmei twmei thu mpeyna kha kungsimei tuang lat bam the. Heikumna mipu ruina kakhan the, tabui sw ta gay puni cho twna kakhan the. Tiki thu kamei hei ning pat the. Gay the, ai thu ravkai ruina kummei ta nangniw ruina ravchaptatmei nunc ruina amik tiatmei tei tihowlou dat tuang ram e. Tiki mipu Jisu Khrista rui de kummei zaeng khou ruina gay the, ai thu nangniw ruina azanc khiat ni, khiat the tw bam ni khiatlou tho. Ki ai thu Ravguangc Jisu Khrista tuang lam hei sa taanv za lak ge twna sa the. Meic khou tei, tau ganv sw ganv thau nunc ravchaptatmei nunc kazanc kini khiat the. Hei ganv khou ta the, Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista rui kata ariu lana lou louna kamei ruina mi tuang lat hei sa pat tuang the. Ai hei lauziuna nunc tuang kaikham kiu the, twna mipu tei hei katuang kakham khou tiigutlou kamei tuang the. Heikumna e tuang kakham tuang lam hei kumna aniu thay e twmei thu kadai swna, Jihudimei kaengmei hei lauziu hei kakhwan kazauh kanei nai e. Daihmei, dangaeng kaniw swlou lana, heikumna nthiam maimei ni kha nai. Hei ki thu ntauh ruina taplouna, kummei ta thingsaeng ruina khunlouna, heikumna ta raengloumei tuang kuan nthiam maimei ni nai. Daihmei kuan puni, nthiammei kuan puni, saengmun thu akhatna de naimei. Heikumna saengmun hei kanei kathumh mak e, saengmun akhatna de. Kalam ki thu saengmun hei gay kani thu kakuan naimei tuang guat ni mak khe. Kum timei thu lauziu kuan khou hei saengmun akhat, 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 akhat kum nai the. Kakham thu mak e. Tiki kakham hei, twm kiu mbang pam bang gu khang mak e. Ki thu thow rui kakham sw bo thu lauziu gaeng pou. Lauziu nunc nunc ti hei zauc sinna bam gaymei nunc ruina, kakham hei sw the. Kalam thu kaniw ruina nzi kai rap twna, hei saengmun khou ta nzi phat kai rap tu khou, kamei rui rap guayna thay the. Kamei rui thay mak paeng thang, maansei ta bu nuh ge, tapan tapat ta nuh ge. Kumna kamei ruina kakham swna ding thengna rap katana ta zauc sinna rap guay pat bammei guay ta kamei rui thayna kakham swna lauziu gaeng pouna rui kum the, kum bam, kumna lungc guang tuang e. Meic kum tina Ravguangc Jisu Khrista ruina sa tuang the. Ta lauziu kuan tuang saengmun akhatnamei khou ai hei kakham the, twna Ravguangc Jisu Khrista rui kum kaeng dalou tuang the. Hei rui ditmei thu, kakham heikumhmei ta saengmun akhatna de. Poubauhmei Ravguangc Jisu Khrista khou rui rap mak nga ringcsuangmei panty, saeng baihmei mak e, kakham baihmei ni mak e. Kakhouna ruina gu nuh e. Kakhouna ruina chuzaenghmei ringcsuangmei kiu lou taw e twmei tei kumna aniu thay the. Tiki thu, Ravguangc ruina sa e, ahu khou guang gaymei guay tei thu kaihowmei de. Kaniw hei thu, kairuak kaphat lani, dangaeng kaphat lani, kaithai hang rui ni gu lana, lauziu nunc ti hei how khang swna gunmei nunc de. Heikumna kaniw ruina ni, ai hei ringhmei kakham the, ringhmei saeng kiu the twna sa asing bam sini mi ta thu alatmei di the. Kakham baihmei, ringhmei kakham baihmei mak e, ai rap mak nga ti tuang the. Heikumna kahu khou guang gaymei nunc khatni guang puni di e twna kamei ni kum salou e, chiksin ni the twna aniu sa e. Kalam ki thu, kaniw hei rui ni, ai hei ringhmei kakham kiu the, ai hei ni nchumhmei saengmun the, nchumhmei saeng the twna sana bam pun the. Tiki thu kaniw hei sa kum kumna kaihowmei nunc di the. Kaihowmei rui ni thu lauziu nunc ti hei nzianna kadanv nimei tuang chwn khat si mak e. Kaniw thu, kaniw khang na kha kakhatna, kaniw khang gaeng khang na kha, heikumna lungc nimei maansei nunc the twna sa e. Heikumna, Ravguangc ruina, heikumhmei ta thu, nangniw chiksin ni the twna Ravguangc rui salou e. Kachang chang e, ntau tuang ganv khou hei, ravchap hei kasing, phu da ngam makmei sing nai the. Tap dinc, pou dinc, pei hei, azuh nai the. Tiki aniu rui thay e, aniu ta gulou nimeipu thu akhatna de. Kaniw ruina ni sa bam the, ai hei nchumhmei saeng the, akhou gut tho, nchumhmei saengmun kiu the twna kau bam hei the. Aniu na khanungc tana sini sa kan e, Eastern Lightning, Church of Almighty God twna China khou ruina, cult swna kaniw hei ni saeng, nchumhmei saeng the, ringhmei tuang kakham kiu the twna sa bam hei the. Mei hu khou tei Unification Church of Reverend Moon twna South Korea khou ruina sw bam hei the. Mi twna ramh nganv tau hei New Age tuang guru, dinc pou dinc pei hei sap sap the. Hei nunc ruina tukum sa bo, gaymei thu, aniu ruina tingkauh ku nimei saeng hei panda rui nai de. Nang ruina tat ni nimei saeng khou tat bam nuh de. Gu ni nimei tuang kakham khou ni gu bam nuh de. Tiki tanglou nimei thu tingkauh aniu mei guayna gun tang pan de twna kaniw hei sa bam hei the. Nkinglou khou tuang king gay si e. Lungning dai hakmei tuang lat kum e. Tiki mi ta thu latmei de twna sa e. Tau hei lauziu kuan khou saengmun hei akhatna de. Kakham hei akhatna de. Mi kiu Poubauhmei Jisu Khrista the twna salou e. Mi hei aniu thay tat thiak thena thay khang kage nai e. Kaneimei khou aniu rui thay e, Ravguangc Jisu Khrista tuang lat kahak twmei thu, Thow kumhmei rui na akhou gut ni e tei thu, tu e, thow kumhmei rui. Hei rui dinhmei thu Ravguangc rui na thay e, kakhou gut nimei ni nai puni, guzihna kumna bammei ni nai puni the. Hei ta kamei rui na namphu swm ge. Aniu tei namphu khou kakhou gut ni di the twmei tuang nimzayna nthiam ma swmei tuang khat si mak ge. Kamei rui kahawmei thu, aniu rana aniu chwn khou rui pat lana, Poubauhmei Jisu Khrista hei akhatnamei chaengmun, akhatnamei kakham, ringhmei kakham ki the twna, lwm lana kakhou gutmei guay twna thu kamei hei neihla neihla laalou e. Kibaihmei nunc ta thu kamei namphu sw mak ge. Nzianmei nunc guay le, aniu ni kamei rui na lungclianlou kamei, dinclou kamei, nsinlou kamei tei, aniu ni lailui khang, laisui khang kage nai e twna salou ni e. Tiki aniu tuang society kummei tei kandih khou zauc pui the thu, aniu tuang missionaries, evangelist, pastors nunc hei kaniw rana kaniw ning swna, kai howmei nunc, Ravguangc hu khou guangmei nunc ta kumna lung taanc mak ngai ta ni ni twna ni kakhat e. Hei kiu thu kum bo, aniu Christianmei hei kaseng hei mbu kuna bam the. Tiki thu, lou tu nuhmei, kalingmei Christian hei thu mpeyna kha rau the. Hei hei tu bu kum ting chau twna ai kakhat ni the, aniu missionary swna bam gaymei evangelist pang hei ne, lauziu nunc ti hei namphu khou rui nim mat, dui luplouna kaniw zanc hei kulou bam gay tei ni. Heikum i tu put chei put raengc tina nthiam rui na, nangniw zanc hei kulou e de tii puni tw twna nthiam mat tiikulou bam gay tei ni thay mak khe. Kalam ta kaniw tuang report tiimei ganv khou, kaniw ta makuana bam gaymei tuang church khou report ti khou, kalun gaymei khang, king gaymei khang sw bam gay tei ni. Tau hei kaniw ta makuana bam gaymei tuang church nunc ta tipian khang, Ravguangc ta tipian khang rap ma, kata makua bam gaymei tuang churches azuh guay tei tipian khang na kha taanc mak gay tei ni twna ni, heikumna kakhat e. Nzianmei guay le, ta sa kum kumna Ravguangc rui heikum i tuang thiak khou tatmei namphu khou rui na nthiam ma swmei guay thu, Ravguangc rui hei tei thu kai howmei tuang taanv de e twna kum sa e. Nchumhmei taanv ram mak ge tu e, Ravguangc rui na kapian mak ge. Mbu layna aniu tau hei mission, evangelist, missionaries, evangelist nunc ta makuana bam gaymei tuang churches pang hei ne, aniu rui thaylou khou, aniu tuang thau thu, kaniw ta makuanlouna kaniw khang kage naimei ta tiiloumei ta ra di the, aniu tuang thau hei pang hei ru mak khe. Khou tei aniu rui na, nang thu tingkum tingkum mission field khou taanc makmei ki zanc khatna si hei ku mak ra ma, tu kummei tuang tha twna, maansei khang khat ti hei aniu rui na latzan sw bammei, evangelist, missionaries nunc ta latzan sw bammei hei ni mpeyna kha lat e twna ning e. Kalam ki thu, kaniw rui na nchumhmei taanv taanmei, taanv makmei ta thu, Ravguangc le kaniw kak khou di the. Ravguangc rui na latzan sw puni de. Kalam kiu thu mi hei Ravguangc tuang laupuk de, Ravguangc tuang lauziu nac nunc de, kaniw rui na taanna simrui sw bam gaymei guay hei, aniu churches nunc tuang lauziu ram mak ge, aniu tuang ram mak ge, Ravguangc tuang de. Kummei zaeng khou rui na missionaries, evangelist nunc ta aniu makuatmei ganv khou aniu thau the twna makuat chuilou ti khou, kaniw rui na taanc guang gay pui tei ni thuanc kulou khou, kaniw taanc guang ra pui tei ni Ravguangc rui ningmei twna khwan the twna aniu hei, aniu tuang thauna kha taanna bam khou twmei hei salou ni e. Kumna kalam khat khou rui na salou da nimei hei, Ravguangc Jisu Khrista hei, ai hei lauziu nac nunc tuang kaikham kiu the twna, akhou guang tho twna kawmei ganv khou i cham cham ma kaw e. Twmei thu, nangniw akhou guang mak hu khou kum ni de, heikum mak twmei tuang akhat sini phunloumei tuang taanv mak e. Nang rui na paap taanv bam ni, nang rui na nai bammei tuang phi bam khou rui na, akhou guang o, kummei ta ai nang ta kalou puni, ai nang ta nkhavlou puni tw de. Paapmei nunc, nang si hakmei taanv talou bam sini, guang o akhou twna Ravguangc rui thu kawna bammei tuang e. Tiki aniu church leaders, deacons, pastor nunc hei tikungla bam tini maansei guang khat ti member sw khang twmei hei ni kumna ning pammei tuang nai e. Member sw ni tei hei tuang exam a thau rey ni de, heikum ni de, heikum lang ni de, kum ni de twmei tuang sw kung hakloumei tuang ni nai bam gay tini ni twna kumna kakhat e. Twmei ki thu neih khat hei, ai dukan khou puat liu lana, syan tini the ding bam khou maansei gay twna ding bam khou, ntumei pui adaeng khou ding bam khwan e. Kamei rui na khou than e, Oja le, nang thu tabui taanv taanv bammei cho twna than e. Khou ta ai rui sa, ai thu pastor de, twna than the. Pastor de tw rap tiki khou rui na tina kha ding dumei ta kan e kamei. Heikumna ai hei as hei tu kadaw chamei the twna ai ni heipui khou ta lat than da ni the twna ai sa the. Nang ravkai ku ra dei cho twna than the. Khoutei kamei rui sa e, ai ravkai taw taw swna hou ku mak ge, ku nina karam mak bam tuang e, ku zai pun the twna sa e. Khoutei ai rui na sa the, bap tau mak ge cha nang lat hei tw tiki, o, aniu tuang ravkai kha khou pastor kha rui na, nang member sw ni tw de thu, no objection certificate phungc guang ni de twna akhou salou pu e tu e. Hei kiu thu kamei hei rey khou drug piumeipui khat sw bam khwan e tu e. Tiki thu ta thu kamei rehab ta lana gay hak twna bam the tu e. Tiki no objection certificate la pat nimei tu bu charuk tang zay tei sw da ni twna, mi tang khwan bam tuang e, mi tei mphang rap tu kani ta ravkai ni ku thau pun thena akhou salou pu the. Khoutei ai angak the. Heikumna kakhou ta nchumhmei tei dinclou kan e, mi ta thu latmei the. Ravguangc rui na samei tu bai the. Ravguangc rui thu nang rui na paap ta mak ni tabui tabui sw kani ntaw ntaw hei kakhou guang nuh the. Ravkai hei ni ntaw ntaw bu charuk khwan da khang mak khe, zay tei sw da khang mak khe, no objection certificate kage mak ge. Ravguangc khou guang nimei hei nang rana chwn khou rui pat lana kamei hei nchumhmei chaeng the tw the ta, ntaw ntaw si ta nuh the twna sa la twna kamei hei kachang cho twna kamei hei kadiu gay hang ta kamei tei kumna ai ningtow e. Nzianmei nunc guay le, Ravguangc rui na thu namphu sw mak ge, Ravguangc rui na thu nthiam mak ge, Ravguangc rui na thu icham cham a thau puni thau puni akhou lwmloumei guay thu guang thau, kararana chwn khou rui patna guang o twna kaw e. Mi tuang tei aniu ni lailui khou, aniu Ravguangc tuang taanv kummei ta lapkuk khou taanv mak gaymei nunc guay hei Ravguangc tuang phay kamv ta lay suina taanv gu khou twmei hei kumna kariaklou ni e. Nkhamh chuimei khou kamei rui sa e, thowkumhmei rui na akhou gu da puni thu ai rui kanlou puni the tu e. Kanloumei twmei hei ai kakhat khat ta ke now suatmei kumna ni twna ning e. Hei kiu thu kham ngam nupui anei hei now suat mak mu khou charynmei tuang de, alung gaymei twmei hei twmei thu akhang sw alamei twna kham ngam nupui kalung se kalai ta puni ni. Kumhmei ta aram khou thu tabui tuang chapriak, tabui hang phungmei chapriak tin cho thay nam khat ki, bu charuk lungc khou, heimei yang le heimei liu ta now sualou pun tei kumna bu charuk lungc khou nangniw nuh mak ge twmei tuang tei nai ta thu sa guang o, heikumhmei hei tang ta thu thay dam mak khe twmei tuang ni nai e. Kum tina zauczihmei ra ata puni kamei kata puni zauczihmei nunc rui na nuh mak ge twna saloupui ta kum puni cho twmei tuang hei, mei khou hei pat tup pat timei tuang, ryanra katuangmei tuang sin de. Reverend rui na Ravguangc zaeng khou rui nang nai ta thu nowpu di the tw kau pam masan hei as zip kei twna mak ge, nervous ta chin ta cho. Heikumna mei ta ningtow e tiki thu sa kum kumna Reverend rui na Ravguangc zaeng khou rui nang nai hei khatna di the, nowpu di the tw rui khou tu as neihlamei tuang zu zumei tuang nai. Tiki now suan tang a zu zumei ta na rui na taanv mak gaymei ta tu kahawmei na de. Mei tang tei charynmei ram gay azu ariu the. Anei a khat khat ta nzianmei mbu ku the, khat khat ta thaymei. Kummei tei kanei hei taanv cham, taanv cham, ncham cham lana, ngana hei lungc guang puna anei rana kha zauc ncham lana anei hei kum kuna gay khe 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 na Ravguangc daeng khou ni anana heikumna lungc guang e. Mi ta kumna Ravguangc rui na kanlou puni, kanloumei tei Ravguangc Jisu Khrista ti hei akaipouc the twna laalou rap nungc thei, neihlamei mikdui kai e aniu. Mpeyna kha ringh bam nai the twna na aniu hei neihlana kau e. Tiki mei ta na rui taanv mak ge. Mei nungc khou ta rui thau lana, mei ta tu kahawna de tw tuang e. Mei khou ta rui na thauna khou ai mbu mbu mbumei panty khou aniu lung e. Kalam kiu thu Poubauhmei Jisu Khrista lam hei aniu thay mbu gu re, kadaeng khou anac guang e, ani guang e, kumna katuang suaihiam hei aniu kumna phang tan tan e. Heikumna ringcsuakmei laatow pun the twmei tuang chwnmei tuang neihlamei Ravguangc Jisu Khrista pam sw tawmei khatni kadaeng khou guangmei ram gay thu charynmei ram gay de. Gay khe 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 na kum ku puni. Kumna Ravguangc kham khou thu kamik zauc kahak ta aniu zauc la zauc how puni the, charynmei ram gay de. Mi tuang suaihiam ta tiilou puni the tw tuang the. Heikumna kamei rui na kanlouna katuang kuan khou, katuang kakham khou aniu gulou rap twn khou thu kamei rui na tingraumei azuh guay tei ni kanlou puni the. Heikumna aniu khou pianmei twmei nai pan the tu e. Anguay howmei guay ta aniu tuang sw taw mak sini, nai bam gaymei guay hei lou taw mak bam khwan sini, katinna nai bam khwan sini, kandih tuang lat khou lungcsi e twna sa bam khwan sini, aniu khou pianmei, neihloumei, zaenglaymei rui na padik pan the tu e. Ravguangc Jisu Khrista khou bammei tei kanloumei na ramna neihloumei, pian thaymei, pingmei, ramhmei azuh guay ganv ngamna lung puni tu e. Charynmei ram gay e. Heikumna aniu rui na kham khou salou ni twmei thu, Ravguangc Jisu Khrista guang mak khou tho, Ravguangc le aniu kakhou dangaeng rui na panlou twna, paap tuang dangaeng rui panlou twna aniu khat se aniu da ngam mak khe. Ravguangc le alam da ngam mak khe. Heikumna bammei ganv khou Ravguangc rui na kanac mpouh tei tikailouna chaengmun laalou ta tuang the. Khatni kakham hei nai bam tuang the. Thowkumhmei rui na Ravguangc Jisu Khrista tuang kakham hei nchau bu khou lamdaina laalouna hei tuang chaengmun khou aniu taw lana Ravguangc ta ni ta thu aniu alam da nuh the. Kham bammei tuang paap tuang dangaeng ta duk rou kailouna chaengmun gaymei tiilou dat tuang e twmei tei heikumna salou ni e. Heikumna khamchuina, khamchuina khou salou nimei tuang thu kakham rui na maansei ti hei kangbu kanei khang tiipat e. Heikiu thu kakham khou gu lana kalung khou bammei khat, kummei ta kapaeng khou bammei kangbu khat the. Sa kamei kumna kalung khou bam gaymei nunc guayna rui thu Ravguangc rui kanlouna, tingraumei ni mak khe, neihlou zaenglaymei, pian thaymei panty khou lung pan the. Kapaeng khou bam gaymei nunc ta amaan kamei lauziu, ntau hei kaniw hei duploupui bam mak, tatloupui bam mak nga, ruanzian ruanzana amaanna bam gaymei nunc the. Sei hei nzianmei nunc guayna khou salou ni e. Nang hei Khristian the tw bam sini kachang chakna kanloumei tuang panty khou nang lung bam di tha, neihlou zaenglaymei, pian thaymei panty kiu, pingmei tuang maengna nang lung bam di thau cha. Heikumna nang kapaeng khou amaanmei tuang lauziu kumna bam bam tu ni, kalung khou bam tu ni kapaeng khou bam tu cha cha. Nang hei kapaeng khou bam di e. Sa kamei tuang Ravguangc tuang ram gay tan bap tawmei gay tu ta sei hei nang hei gay hakmei tingmik the nzianmei nunc guay le. Ravguangc tuang kakham ti hei nchau tha. Kamei rui na lamdaina laalouna nang ta tiigulou puni the. Nang ta laalou ra puni the. Nang khwanna bam khang mak khe. No objection certificate hei pui tu kumna khwanna bam khang mak khe. Bu charuk bu chanei athuan khwan khang ram khe ntau sei khung ding khou Ravguangc ta laalou na the nzianmei nunc guay le. Laalouna bammei tuang ganv khou, kakham lamdaina laalou bammei ganv khou, aniu zauna Ravguangc Jisu Khrista ta laaloumei thu san gaymei the nzianmei nunc guay le. Kalam kiu thu neih khat ram neih khat thu mi tuang kakham hei mbang kani the. Mbang kani ta khat si lan dam khe. Nangniw rui na, aniu rui na nchau asing bam si lan dam khe. Heikumna sansimei twmei hei tingsaengzaeng sansimei panty khou aniu lung ariu puni the. Samei kumna laalouna bammei dak khou hei nzianmei nunc guay le, chumhmei kakham, chumhmei chaengmun, chumhmei chaeng kiu suina laalana neihlou zaenglaymei tuang panty lungclou khou twmei hei khamchuina karihnamei the. Swlou thayloumei kathuic khatni piu ni the twna dingloumei kathuicna khou thu Ravguangc rui suaihiam gayna tiiloumei sw kadiu. Kumna sei tuang lat khatni lu rui na aniu tuang phay paeng khou zayloumei riu swna zaylou tan tana ariu dat mak san zayloumei tuang lat lu sw puni tho twmei salouna thangc the. Amen. Asei hei aniu Rongmei Christian Bangalore Fellowship neih khang rui neihloumei khatni nzianmei salam mak gayna khou ti e. Kumna kandih kapwm kathuic khou, kakum kaganv sina bam khou mi lu hei ruina lung neihloumei, chwn gaymei khatni kaipouc Ravguangc kha Ravguangc bi tuang machwn gaymei tei mak gayna lungning khou tiipatloumei sw pu diu tho twmei hei aniu tuang ravsuai khatni aniu tuang machwn gaymei the. Thuanc ku the. Hei kaipouc puan zing dai guang the, dui kamuan ranv guang pu the. Muangzingmei rui tingpuk zingliang the, na khou tupui bam mak khe. Mani the pou khalou lak cho, nang akum zip ngam cho. Mi kip dak thui bu bang mak na bam khou, thau kiu khou na nai bam khou. Puan zing dui kamuatmei alat piu ni, Ravsic rui puni, maansei nunc rui puni, tingpuk kandih duipui kaipouc bammei, rungta dui rui liak pin ngam zat lak e. Hei guay nai lana alat piu ni, ring kan o, ring kan o. Hei guay nai lana alat piu ni, ring kai kan o. Hei kaipouc alung ryanrana, kuksun kaina kalum e. Alung ryanramei kasing tang the, thauna ata kanlou o. Paap le ryanramei dui luat rui, abu mak liak bin the. Ai amaan the, amaan the, hei kaipouc, katumna kalouna ro. Puan zing dui kamuatmei alat piu ni, ring kan o. Puan zing rui tii kamuatmei puni, ravsic rui puni, maansei nunc rui puni, tingpuk kandih duipui kaipouc bammei, rungta dui rui liak pin ngam zat lak e. Hei guay nai lana alat piu ni, ring kan o, ring kan o. Hei guay nai lana alat piu ni, ring kai kan o. Hei kaipouc pingmei tei duak the, puan zing tei tha kai dat the. Zeilat khou nai zang how pat dat the, tingkauh dam ai laatow the. Hei zian thaymei thuakloumei pu, ata patlou rio. Nai lana ai rung thak bam tan ni the, khoutei ai zang thak ni the. Puan zing dui kamuatmei alat piu ni, ring kan o. Puan zing rui tii kamuatmei puni, ravsic rui puni.